Kalitang kari kropia pan milorpen kachigamo sai kereng pon. Kalitang kari kropia lang lipirte pen kachotang ningkaning ko rasi ke pleng. Pai ceklo ni pai krep player ni acekle marla pen. Ahe misiara dalang lipan. Mira leg sang la pen. Milorpen sik kumlina long kachigamo dam. Laposana lang lipan kachigamo nang kog lake. Ningduk mimelam. Lazi pai ceklo ni pai krep player ni ke. Mekri meglang pensela bangsor ni stame. Kedonang kog ajok black day mate arni kik pusi. Hok pon luputa alang lihe misi pen cepak lang pon. Kalitang kari kropia lang li kiningkan sori ni raisi aprang alang li ke claim kedam unbom hod inu dalun si pilo alang li stame all India radio mate AIR along stame alang li lun ka chathabdam tang abang pilo lapenan parda boje kang te mala marjan along stame alang li ka chaparjan dan abang piglo la selang li pan karbiano tolamos council kachari pom CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Socheng Constituency Pen Non Hejong Kai Don MSC Hetsing Rong Parlapen ML Rup Singh Toran Alang Hitum Stame Nilitum Angjer Mate Nilitumani Kalitang Karik Bepia Pan Mechana Komlin Nang Salam Pipon Asonte Nilitum Hemesi Lapen Kadok Kavista Mining Sam Pigji Pusi Alang Hitumen Chuning Ripon Hamran Pen Birson Ronghang Loti Kiminis Karbiang Long Labangso nilini sarpi kalitang kari kropi alangli piniani kitiani niltum hem si penjir pojipi tumpen niltum kachikimo long nang tum pinangke tumpen nang birta nang kaumri pot nili tum hem bang si pen tum pan ke akero pilo lase kedamtang 2001 ningkan piniani song si langli di fupen bang bomahot piniani halo sohod oktum prana song tum kangkir do ave pu hok peda berta sini ne jok langli bang bom hod pang thek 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 oktum prana song tum bang so dimelong amat apran enu dedlo asi kopi ko sono ang apotong langli phan apran ke en ne lage nil tum da chini ne asen lapen halo sorni pen bang bom nil tum nang chike mo bom si piniani an nil tum ningkan ko resi plengtang lo lapen on anta nil tum labang so nili ni sarpi phan justice longle asila so justice ke longi phan ke nil tum government tum phan ta churing ri pedo lapen sona thaksi nili karbiang long thomas council CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang sar phan stame nil tum hemisi lapen je poji pi tum churing ri alangli ni sarpi phan subsovet stame kumlin nang salampi posonte nil tum isi justice angthek posonili tum matha pondi laben chuningri pedo alangli hoi penjong si labang so statue nang kim pipon thek posonte asi labang so kachikimo ke litum piningkan si po kali ningkan wang tame nilitum labang so piniani ke dak wang pen alangli githia dimalong mat nilitum wang si nilitum ningdogani pu piniani ke ningdogani pu hoksi nilitum dak nang chikimo verji nasi Frangsi bang labang so council pen kachuningri pu bang ke nilihin pen ke chuningri dun o thek thek phadi stame athepi bang ke lalo dang tu manikan wang si daga chikimu hong chutai si mandelo asi kupine nili preka akang tu yang dengan manili damde seta la hiri MEC atum ba sucheng sama MEC hetsing rong farm ka hetsing rong far ke haido lapen alang lipen ke chifu chiru donra pule pukok sida henu ne asi mala daga chikimu hong chutai long pene waiting set bage pu hurumuru nang kimbi chom tela bang tai si kurwang thu akadom pajir lo lal hai lapen isi bang ke alang li
kari kropi bu nili injir nili mu alang li apran dam jui dam de prang alang li ke claim ke dam ga do we ke lahelo gar biang long ke itti report hut ke lun kilun ka do we par om flup abang philo ase hala so lun sutame alang li ame thang ka chetok ame thang ka chilun ala huya lun sutame alang li duo lapen alang li all india radio along same alang li sabsu mane ingdeng si one time alang li hiri alang li mane recording damlo ang par bangke alang li bochigang team along same alang li sab chuparjan dun alang li karlitang joyram tisu tum pen kadu tum banali tum wang pak si nang arni pen masi ala so dihu bang joyram tisu tum si wang lo masi ala so film long mane chuparjan dun lo lalo asong ke nona teng pen langdam pulung te hasur asong ke kaprega song ka ve delang matidi la siala so song pen langdam pute UPDS asong si mathalo itum kado we UPDS asong atum siki ap bange mat mane ning arlu dukok lo la pen isi bange lo hala so song pinge ceasefire deng de lo phi ceasefire deng de pen phi stame UPDS ex UPDS the song pen pu hoye sa pen same itum phan peni nanga chingki nanga chethan ning nang pangsam jat ka do we pula so system ma ke pinda klangli jano lang tum ceasefire dengelo MP man lo MLA man lo CM man lo ba CM gali pu EM man lo ka do we lo same la hue tum pen janon apap ka vipin phan apran kar mudet abangke ni tum UPDS tum si apran ar mudet lo pula so bang alang tum ta ithebak alam hiri puson da nang ching ki je tham puson te ni tum kopi lo ko vi thek bolun tum tham vi the hello mari di lasi ning ka ching sam siroi e long ri long pat ar lo ning si ing thin si dorapet chograpet nang pu phan le mat hanang prote la so bang ta hinuni Chokiala Higher Secondary School along the Indian Trucks ke Brapopong India Independent there ni Catalondon. Lakain ko rapo nilip MSC constituency ka parlo. Chokiala Higher Secondary School along the Indian Trucks ke Brapopong India Independent there ni Catalondon. Bangso Catalon pon along Chokiala Higher Secondary School President Bapuram Rongpi Pensilama Pangjar ponlo. Lapen Chokiala Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Rohan teaching staff chetong don lapen student don chingrum ponlo. Bangsa pi kilun gikan hai pen ninche porong pon pensi program pechun ponong lo Chokiala pen Philip Tiso loti ke minis kar biang long दिया है जैसे कोई नहीं है आशिक नहीं तो दिन दुनिया घुमा है नहीं कहीं तेरे जैसे कोई नहीं मैं गया जहाँ भी बस तेरी याद थी जो depicted the wheel of Dilo in the Sarnath-like capital made by the 3rd century BC Maurya Emperor Ashoka. The chakra intends to show that there is life in movement and death in stagnation. On 26 January 2002, Deopani Forest Bed Econ along the Indian Trucks ke Brapo Indian Independent there ni Catalondon.
Lakain ko rapli Deopani MEC constituency ka parlo forest bay dekon atumpen Indian Independent Day ni Katalondon bangso jai meglong akai res lake telang lipena jokse lamain tor ponlo lapen alang lilong cyclem ra pedista batum stame chitong donpen alirar champidon lapen bangso sai mesen men bachun ponong lo bokajan pen Lawrence lake the luti ki minus kar biang long Bogian Forest Bay dekon Chukilalong Tainteng Troxke Brapo Indian Independent Day ni Katalondon Lakain ko rapo nilip MEC constituency ka parlo Bogian Forest Bay dekon atumpen Tainteng Troxke Brapo Indian Independent Day ni Katalondon Akai Kangpura Teran Bid Officer Pensi India lama pangjar ponlo Lapen Bharadat ke jok wanalam te than pon Lapen staff dona tum lapen Rongara tum chito dun pen Mesen men pachun ponong lo Chukela pen Philip Tiso Luti ki minus kar biang long Bogian Forest Officer long nikum kadawi forest staff pen pente la moholdar kadawi rongasor cilang pet pensi la pen choksike prapo ajadi ki mutsop Independent Day talon nikum datakta ningarong bohong pen talon dulu la si flag hosting elonon
Solo. Ingdeng Trokske Bratrok Indian Independent Derni Nok Terang Pathu Aklamalong Ta Katalondon West Carbino Hamren Pen Kelo Kilometer Narke Bagdojit Nok Terang Pathu Aklamalong Ta Indian Independent Derni Katalondon Bangso Catalan Panalong VTP Klembangpu Anganwadi Klembang Atum Malapenan Parta Nok Terang Youth Committee Atum Pen Chenglok Solar Group Lapen Charlie Azamar Atum Pen Chengrum Se Bangso Independent Derni Ada Porfight Trokse Rajite Mapor Malam Nok Terang AGP Rajan Bepen Dead Alama Ingtor Ponce Aliralon Pen Talondon Hamran Pen Birason Ronghang Luti Kiminis Karbianglong Pinil itu nadak Nokrang LP School Hengno Bangso Paswa Klamlo Kopi Paswa Cingrup Ignak Tokma Ilitu Harot Adet Asak Ilitu Break Longle itu Ninghang Pen Klem Longle Kedam Longle Pen Ajok Bang Mahatma Gandhi itu Jawaharlal Nehru itu Chandra Subhas Bosu itu Bang Ilitu Phan Nang Kisong Pi Samithang Along Ri Along Pat Akhaya Phan Kacing Hon Pen Ajok Bang Kisong Pi Pen Ilitu Areng Kilok Along Pen Ilitu Cupi Jok Dun Pen Si Ilitu Ini Arni Anabake Ningkan Trokse Rapo Detinam Ilitu Labang Su Karchu Dun Amaya Long Kacitong Dum Sar Komiti Lapen ke NGO, lapen ke student, lapen ke ICDS atau itu organizing pen kacitong labang so akeh geding itu kopi pasti kacitong iknang kokma laheno iltu mangke iltu hala ringgelo hut long pen itu labang so kacitong emprek itu kita ninghang pen klem longi kitam longi labang so ayo ini pe itu bang Mahatma Gandhi Jawaharlal Nehru tu Chandra Subhas Bosu tu Kasong Taksi Labang Su Hai Det Kacing Hon Nok B tu Bang Iltum Nok Bitbo Nok Bepi tu Bang Kisong Pipen Iltum Dak Harot Adet Afan Iltum Piniani Rengdok Rengmi Ki Dolong Pop Joy Ne Pesil Iltum Bahar Lang Tumpan Aman Ki Pipon Ajok Si Iltum Pini Iltum Ningkan Trok Serap Koan Artanang Lisi Iltum Dak Rekrat Pen Iltum Lasi Citong Ignak Kok Lo Lasi